Değerli katılımcılar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun, buyurun. Kardeşlerim, biz şehitleriyle yaşayan, şühedanın ölmediğine inanan, iman eden bir dinin mensuplarıyız. Biz Macaristan'dan Japonya'ya, İngiltere'den Ürdün'e ve Yemen'e kadar dünyanın 34 farklı ülkesinde 78 şehitliği olan bir milletiz. Biz İstiklal Marşı'nda bile şehitliği arzulayan, şehitliği taltif eden, şühedanın emanetini evlatlarına hatırlatan bir toplumuz. Bunun için Türkiye dünyanın en büyük şehitliğidir diyoruz. 4000 kilometre kareden fazla bir alanı terörden arındırarak bu bölgeleri Suriye'nin kuzeyinde adeta bir huzur adasına dönüştürdük. Daha birkaç yıl öncesine kadar zulüm, baskı ve etnik temizlikle anılan yerler Türkiye'nin çabaları sayesinde Türkiye'nin en güvenli şehirleri haline geldi. Suriye'deki savaştan kaçıp da ülkemize sığınan 3,6 milyon mülteciden 320 bini tekrar vatanlarına dönme imkanı buldu. İnşallah çok yakında terör örgütünün tasallutu altında bulunan diğer bölgelere de bir gece ansızın girecek ve gereken temizliği yapacağız. Suriye'nin kuzeyinde ülkemize komşu bir terör koridorunun oluşmasına kesinlikle izin vermeyeceğiz. Suriyeli Kürt, Arap ve Türkmen kardeşlerimizin geleceğini yeni sömürge heveslerinin insafına teslim etmeyeceğiz. Hitaplarından ötürü Sayın Cumhurbaşkanımıza saygı ve şükranlarımızı arz ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, yüksek müsaadelerinizle tarafınıza yapılacak hediye takdimleri için sizleri bir süre daha sahnede misafir etmek istiyoruz efendim. Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye takdimlerini yapmak üzere İl Jandarma Komutanımız Tuğgeneral Sayın Nuh Köroğlu'yu, İl Emniyet Müdürümüz Doktor Sayın Mustafa Çalışkan'ı, Sahil Güvenlik Komutanımız Tuğamiral Sayın Ahmet Kendir'i sahneye arz ederim.
Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer misafirler, İç güvenlik birimlerimiz onuruna düzenlenen iftar programı burada sona ermiştir. Teşrifleriyle bizleri onurlandıran Sayın Cumhurbaşkanımıza, himayelerinde bir araya gelmemizi sağlayan Sayın İçişleri Bakanımıza, katılımlarınızdan ötürü siz değerli misafirlerimize şükranlarımızı arz ediyor. Mutlu akşamlar diliyoruz efendim.